Adrie, ons gaan nou hierdie boekie lees, okay? Die boekie is, mama, sien, baba se eerste kleure. Rooi, groen, geel, pink, oranje, blou, bruin, pers, wit, swart, swart en wit, pers en geel, groen. Wat doen jy? Kat? Eend? Okay, now it's Daddy's turn. Are you ready, Audrey? Sean, is jy gereed? Ja. Okay, begin by die begin. Baba se eerste kleur. Rooi, groen, geel, pink, oranje, blauw, bruin, paars, wit, zwart, zwart en wit, paars en geel, bruin, blok, pink, hart, oranje stier, zwart diamant, wit, siekelman, geel, cirkel, bruin, rechthoek, blauw, ovaal, rooi, driehoek, rooi en wit strepen. Good job, honey. You did a good job.